Ua peb niam peb txiv tsuas muaj hnub zoo mus hnub tsis muaj hnub kawg no na. Khi os, koj tsij. Tso qhov muag thiaj tshiab. Tua. Koj muab cov coj nws pom na. Koj tau kuab thiab. Tib pab niam cia pem no luaj, txiv neej, pab niam luaj hauv qab ntawd, luaj hauv qab ntawd. Txhob ntoo kaus mom yog los, twb khi tes ntoo kaus mom nti teeb. Hnub no peb tsoom tub tsoom nyab tuaj txhab ntawv noj ntawv haus, yuav noj yuav haus los muaj peb txhob mus nrhiav nram mab nram rhuav los nrhiav nram peb cov tub cov kiv no, cov tub cov nyab no ntag. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyuag, peb tsoom tub tsoom nyab nqa cuaj lub pov tooj yim lub pov hlau tuaj pov kuv niam no tes los ua kuv peb niam, los nyob txhiab niaj kom tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis nroo nkeeg, lub zog kom loj li lub hauv roob, txoj sia kom ntawv li tus dej. Txij hauv no los tod kom txiab xeeb txiab nam dab tsi los kom tsis raug li ntag na. Hnub no zoo nyuag, peb tsoom tub tsoom kiv, tsoom tub tsoom nyab tsoom me ntxhais tub xeeb ntxwv, tuaj txoj suav nyiaj txoj suav kub, lub pov nyiaj lub pov kub, tuaj khi niam tes, khi los rau vaj tsev lawm, khi rau vaj loog os, khi los rau tub rau kiv no lawm, khi nyob txhiab niaj tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis muaj nkeeg os. Peb niam ua lub pov peb tom ntev tom ntej lawm. Peb cov tub cov nyab os, nqa cuaj lub pov tooj yim lub pov hlau tuaj khi, khi niam, peb txiv os, nyob txhiab niaj kom tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis muaj nkeeg, kom nyob kom ntsuab li zoov ntag. Mas hais npib los khi txog thiab. Hais npib los khi txog. Peb tsoom tub tsoom kiv tsoom nyab sawv daws, ua ib tug tsiaj los plig, niam tsuj hlau. Khi peb yuav nqa cuaj lub pov tooj yim lub pov hlau tuaj khi, tuaj pov kuv niam rau hauv vaj hauv tsev. Khi kom mus laj fab kom mus kaj, thoob fab kom mus huv, tshaib nqis tsis mus nrhiav nram mab nram suav, tshaib nqis tsis mus nrhiav hauv luag, thov peb tsoom tub tsoom nyab tsoom ntxhais tsoom vauv sawv daws, peb mam ua rau koj noj koj hnav, kom laj fab kom mus kaj, thoob fab kom mus huv, txhiab niaj kom tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis muaj nkeeg, los ua lub kaus rooj kaus rooj rawv, kaus hlau rooj npo, peb tsoom tub tsoom kiv tsoom nyab sawv daws. Tsis txawj zoo, tuav koj lub. Koj ntxhais xeeb ntxwv txog lawm. Koj lub txawm ntxhais thiab los thiab txog nrog tub nrog kiv, khi nrog xeeb ntxwv ntxhais xeeb ntxwv nyob ib puas xyoo tom ntej no kom ua tsis mob mob nkeeg no lawm, ua lub kaum rau tag nrho cov me nyuam xeeb ntxwv sawv daws os. Twg mus khiav, tau khiav. Ub, hnub no zoo hnub zoo nyoog. Thaij kuv lub no ib chim lawv saib xwb. Cuaj lub pov nyiaj yim lub pov kub, cuaj txoj sawv nyiaj yim txoj sawv kub, tuaj khi koj niam ua pog tes mus khi rau vaj tsev ntag, khi rau vaj loog lawm. Khi los nrog tub nrog kiv os, khi los nrog ncej tub sib puag ntub ncej txov sib puag pw os, khi los nyob ruaj ntseb xwm zeb ruaj nraws kom xwm tsua no na. Txhiab nej puas xyoo kom tsis muaj mob muaj nkeeg os, ua lub kaum roog tag nrho peb yuav me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv lawm. Hnub no yog ua koj tus, ua xeeb ntxwv Tsis Tooj lawm. Cuaj lub pov nyiaj yim lub pov kub, cuaj txoj sawv nyiaj yim txoj sawv kub, tuaj khi koj niam ua pog tes, khi rau vaj tsev, khi los rau vaj loog, khi los nrog tub nrog kiv nawb. Khi los nyob ruaj ntseb xwm zeb ruaj nraws kom xwm tsua, kom tsis muaj mob nkeeg, kom nyob dawb ua nce caug lawm. Ub, hnub no zoo hnub hmo no zoo nyoog lawm, peb tsoom tub nqa cuaj lub pov tooj yim lub pov hlau tuaj khi os. Peb niam los nrog peb nyob kom tsuas muaj nyob los nkoos kom nim no los peb niam mus tas ib txhis lawm kom lub zog loj li lub hauv roob os, txoj sia ntev li tus dej no lawm. Txhob kov txiv neeb na. Koj tsoom tuav nrag lub nrag mus khiav. Tuav zoo txhob kov txhob cov. Kom txawj tuav kom nyob ncaj ntsia, kom ncaj qhov nkawd khi tes. Koj mus tuav koj thiaj tuav ncaj. Kuv twb ncaj. Ub, no zoo hnub no nyoog kuv tus xeeb ntxwv tuaj khi txog tus pog tes, peb nyob ntev ntev tom ntej na. Tshua.